Yeah. Mahle. Yeah. Hamba uyopressa ngale ngakuyena lapha ku-blue. La kubhalwe khona MVP. Pressa lapho uzobona. Tshela ngami. Bethunani ungcolile uMpumelelo into ayenzileyo namhlanje. Into ayenzileyo kunomtiritiri kunye noAmahle live in front of the people. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Sendiphuma na ku live ke sana nditshiswe ngezindaba. Ndahamba ndokwenza ulive ndathembisa ke bandawulandelisa ngevideo. Yiyo ke le ivideo bethunani. So apha ke njengoba nibona nansi intombi egama linguFortunate on uTikTok and then igama lakhe ke nguBongiwe Xaba. Now into enzekileyo ke earlier on kukhona ke abantu bebhizi phantsi kwale video yakhe besethuka into yoba bebona uMpumelelo evela kuyo bebuza uba hayibo ibhubesi lifuna ntoni ngoku. So kwabe sekuthiwa ke uFortunate lo yi-girlfriend kaMpumelelo. NoMpumelelo ke wakhomenta under le video wathi hayibo ndazibona sendilapha sathi sisajonge leyo siqomba sifuna ke sibone uba uzawuthini uMpumelelo okanye ke oTirelo noAmahle khona into bazayithetha mhlawumbi xa be-live bebuzwa ngale nto kaFortunate. Hayi waske wathi go live uMpumelelo noTirelo bedlala imatch on TikTok and then bafaka ke noAmahle. Hey uMpumelelo ke ngoku wabe ke edlala against uTirelo noAmahle bewina ke kwiqiqi. Nanku uMpumelelo ewina aba-understand banjani kaloku. Kanti sana uDJ Mpumza kukhona umuntu omnika igifts njoba ewina uTirelo yena ecinga uba into yoba uMpumelelo uyazigifta kanti there's no such a thing. Babona sekukade xa bejonga xa buyavela like abantu abagiftayo abaphezulu nanku umntu wacofa ke uTirelo xa sithi hayibo nguFortunate lo benibona pha kula video bidlala apha ekuqaleni. So nguye ke lo ubhizi ugifta uMpumelelo wenza uMpumelelo uba makawine against uTirelo noAmahle. Imagine find out live on TikTok abantu bebukele. Mahle. A screenshot. Oh. Mahle. Yeah. Hayi. Asivale phuma la phuma. Vadi mesh. Mahle. Yeah. Mahle. Yeah. Hamba uyopressa ngale ngakuyena lapha ku-blue. La kubhalwe khona MVP. Pressa lapho uzobona. Tshela ngami. How? Ibivele ikhulunyiwe, ibivele ishiwo vele. Ibivele ishiwo sa. Ile nto engiyishoyo nami. Ibivele ishiwo vele sahleka. Hayi bandla. Yabo ukuthi besiqinisile. Bashilo nje. Asazi wadlinyana. Bebevele beshilo. Oh bani. Abantu la. Bethini. Hayi, baba yini angisadlali mina lo live bengingazi. Begingazi. Awini madoda. Senihlulekile? Hayi. Asazi owadlinyana. Manje sakhuluma. Hayi bye ke Mahle. Waphela kakubi kanjalo ke sana ulive wefamily emveni koba bethe find out uba kanti uFortunate lo besisandombona ke ekubirthday yakhe uMpumelelo kanti nguye lo ukulive gifting uMpumelelo wathi uTirelo hayi mna bethunani bendingayazi kanti lo mdlalo osudlalayo uba unawo nama girlfriend mna ndiyaphuma waphuma unomtiritiri at least ke uAmahle yena uye wavalelisa uMpumelelo wathi sure hayini uMpumelelo kodwa urongo guys hayi into limbi kangaka ayenzayo. So ke uMpumelelo bethunani uyithulile okanye usazisile ke enye yamantombi akhe asiyazi noma mangaphi ke in total but ke knowing him I'm sure nobuna 4 or 5 including ke naba abalobolileyo. Anyways can you check nakuba nicinga ntoni bethunani ngalento yenziwe nguMpumelelo. And then ke ngoku abantu bathi he uTirelo betshilo wathi uMpumelelo utya imali eThekwini namantombazane akondli ingane. So ayingawo ke kulamantombazana adla imali nawo nje wasibona i-birthday ezingathi zilavish.
Namgobhozi yanibona kwivideo elandelayo guys. Bye.